Neli ahin pen abangke kaningjeji puke kedo-o ke kali, sitame alangli Rita Kramsapi, alangli inut Central Committee along Secretary arpu, Karbi Anglong East West Dima Hasao district kethom alongsi alangli ke inut secretary arpu si kethe si pitanlo, alangli la arpu kethe pen kachechinine apotsi alang non BJP along ba ke non ke form mi APHLC along alang kachepa-okdun pusi kachepaklang. Sitame alangli inut a secretary East West along women wing along pen akethe nai abangsi ilitum Karbi Anglong arat aphan mane aning honduk bikangkok asonlo, Karbi Anglong arat atum laso aning honduk pen ke alangphan ke akijumi isi ta pupedetlo. Lasi alangli rat aphan kachongthui kang atengsi alangli arnisi media hoi along alangli chepaklanglo, tangka poisa si nephan nangparbak tan pu kaningje. Lake nangparbakpo, lake rat atum aning kipunglo, nangpilo rat aphan kachongthui kangdet mane nangli Sixth Schedule itum cherai kom nai pu nangli rat aphan kethan kang. Pini arni pi apotsi nangli lason chemandetlo pu laso ajoine si rat atum ke bang non alom ke mobile aplang kethe si ke-ot, internet apor akai ajuk pinak, lasi nangliphan ke me hingno pu ke nangchini-etlo, lasi mei along, meipi along kaiketa nangli ningje kong. Neliphan ke CEM sir Tuliram Ronghang ke sakori ta nephan ke pini nangbipi tanlo. Ba tangka la-an pensi nephan ke nangkebailo sita ne en-e pu. Nangliphan ke hala sut pensi nangchinidetsi GI sir ke president arpu ke nangliphan ke nangpipedetlo lake. Lasi ilitum women wing aphan ke president arpu non ke pi nangnelang pu GI sir bang just etsi nangliphan ke nangpipe. Athe nangli ke ahin ahin women wing constituency along kesengdam pusitame asap up bake duk inghoi kangchet apor pen masi chelele. Athe nelitum Phuloni constituency along women wing keseng ahut 2023 November achiklo 4 tarik arni alangli kevang ta adap pen akehang 4 baji. Porphai phli apor nanglelo, women wing atum adap pen kanghong ko-an one kangchir kelang-ik kedo. Te alangli inut a secretary ba a president kar-i pen alangli te kam keklem pamesenlo ma. Alangliphan inut thekser reser pu kehok pensi alangphan man hon man kipisi lahai alangphan rat atum kipupe chot ke. Hala sut pensi inut banghini atum nang-arjuji, nelitum kechini ba sarpi ba youth atum klemrapet atum sita kopi apotsi so Lengpi hai lason ajarlo pu. Lake amonit si sonlo pu kisuman aphan nelitum kepaklar sitame nangliphan abangke East West Dima Hasao a women wing kisuman atum ke nangchini atum do. Lasi nangli ke dak nelitum APHLC along pen ke neli ahin pen nangkejongdun abangke nangli damjui pen ke mepiklo pusi kipu. Athema nangliphan nangkipu nangkok ke mane East West a women wing atum aphan kaiketa nangli phone kelo pangthakso. Isi alam pen isi pondet, isi alam pen isi pondet, nangli inut a secretary ba president kar-i abangpi pulote nangli mesen nang pensi rat aphan lam than pame nangji. Non ke nelitum aphan ekdom women wing atum aphan isi alam isi pondet, isi lam isi pondet masi ekdom ining nangpajangji pasiksak asonsi nangli ke mandetlo, lasi neli ahin pen kedamjui si ke melo pusi nangliphan ke nangjong itum. Athe nangli kedamtang ta tangka poisa sakori pensi nangli rat pi along mei pi along pen ta thanlo di, pini arnisi ke nangli kamatha ke success detlo ke. Lasi nangli gari gura longpo. Lapen nangliphan non keklem a women wing atum nangkarjap atum nangchinipo, mo apor pensi nangchinipo latum ta. Nelitum keklem rapet ko-anlo, pining pen ningkan throksi klem rapetlo. Laphan me hingno ke nelitum asobhap ke chinilo, ba laphan a-ot adur ke chinilo. Lasi alangphan damjui pen le nelitum neli ning ke-oiji kali, nelitum ning karong thulo. Mane keklem kedam, kedo kethak ta ingthak soselo, nelitum la-an sose si pangtang thekpo. Mane lam hoi abang avelo, nelitum Lapusi klempo, ning arongji pensi klempo. Alangliphan nelitum kachokha pen ko-an man honman kipi pen jongsi nelitum APHLC aphan alang aning chethethe pusi tha pensi alang kekatlo. Laso kekat pen alangli katvet non, kopilo APHLC atum aphan nongno kijo kangna lang. Nangli ning hanghep te damjui non. Lake tangka poisa le nangli kaiketa kethe kali. Det longri, khei longri si kethe pusi nangli puver abangpi lo, pini arnisi pi apotlo nangli APHLC akimi along nangli kedunjui. Ba lake APHLC akimi pule monit atum kipu kali, kisuman atum ke arlo arlo ke BJP pusi kipu. Lasi nangli BJP atangka ke-en pen ba kelupdun pensi APHLC along ko-an adin nangkeklemdun pen laso apower kache-enji aphansi nangli lahai alam rat aphan kethan kang, kapachobai tekang ke nangphan rat det Karbi Anglong arat atum sitame nangliphan nangkangton nangkangthi, nangpu nangki, nangli kipu social media along kachipu, lake ahoklo, lake ington nangpo. Khei longri aphan kachinghon abangpi, sarpi sarpo aphan kethan kang, kapajume abangpi jongsi nangli pini BJP, APHLC akimi along dunjui pulote, nangliphan akha dong atum ke aning jangjisi nangliphan jume juno ta lake nangpupo. Ahoklo lake. Nelitum non Phuloni constituency a women wing atum ta kisuman ke nangliphan mane kachini ke arjuding piklo. Mane neliphan punoi, mane phone nangkelo ta ason ason do-olo sitame neli thanthe. Phone recording dolo sitame neli a MB ding-o masi non neli paklang thedetlo la. So a recording abangke.